Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play BioShock uff Pälzisch. So, unser Zeit is limitiert hier, deswege schnell umgucke. Wer sagt, dass man einem alten Hund keine neuen Tricks mehr beibringen kann? Eine gewisse bescheuerte Pflanzenforscherin braucht 4 Jahre, bis sie den Trick raus hat, die Bäume im Pazifikraum zu entlauben, um die Japsen zu verjagen. Und jetzt sitze ich hier auf dem Grund des Atlantiks und versuche rauszukriegen, wie man den Prozess wieder umkehren kann. Adam, Adam, Adam. Das ist wie schwarz gebrannter Schnaps, multipliziert mit der Atombombe, multipliziert mit Eva und der Schlange. Mal sehen, was es ausrichten wird. Oh je, oh je. Ja, die Stimmung in Rapture scheint ja wirklich großartig gewesen zu sein, wenn ich mir das so anhör. Muss tierisch Spaß gemacht habe, als es hier noch am Laafe war, der Lade. Oh Manometer. So und so und dann so und dann hämmer's. Jawoll. Heile mer uns grad mal hoch, wenn mer schon dabei sind. Okay, der is noch auf unserer Seite. Noch. Für 2 Minute circa. Na, dann wolle mer mal. Okay, den könne mer noch hacke. Ah, dadum, dadum, dadum. Nee, Quatsch. Brauche mer gar net. So rum. Dann brauche mer solche, genau. Dann brauche mer welche, die gradaus hochgehen, so wie der hier. Und nee, da müsse mer wohl doch do waagrecht weiter. So. Und waagrecht hätt ich ganz gerne noch was. Waagrecht, wenn möglich, jawohl, super. Ja, als hab ich immer das Gefühl, dass mal die Dinger net dabei sei könnten, die ich such. Dann wird es etwas problematisch. So. Perfekt. Und was könne mer hole? Im Zirkus der Werte. Ah, do hole mer uns noch was. Und Eve-Spritze. Hole mer uns auch noch e paar. So. Zumindest ääni hämmer uns noch geholt. Okay. Gut, do is noch was. Eine Genbank, die brauch ich grad net. Bäume. Panzerbrechende Munition, die is nie verkehrt. Und do muss ich dann hie, ne? Napalm, sehr schön. Eine Vita Chamber. Sicherheitsnotschalter. Die Leiche. Oh Gott, Entschuldigung. Schraubenschlüssel, okay. Entschuldigung, der war net beabsichtigt. Lieber nochmal en Schluck Wasser. Ah, so. Jetzt geht's etwas besser. Entschuldigung, der Huster war echt net beabsichtigt. So, jetzt kann ich zu ihr rei. Wir beide hatten doch eine Abmachung, oder etwa nicht? Und es ist bereits Geld geflossen. Lass mich dir aus unserem Vertrag vorlesen. Mister Ryan. Ich zitiere Abschnitt 3.4. Die Ryan Industries Corporation erhält die Exklusivrechte zur Herstellung, Nutzung und Verwertung des Lazarus-Vektors. Eigentum bedeutet zivilisatorischen Fortschritt, Julie. Ohne die Wahrung des Eigentums fallen wir zurück in die sumpfige Vorzeit. Oh oh. Na toll. 945. 9457. Okay. Jedes Mal, wenn wir einen Schritt näher zum gegnerischen Tor kommen, schiebt Ryan es ein Stück weiter von uns weg. Durchsuche. Ich töte seit 25 Jahren Bäume. Seit der Zeit in Berkeley, damals in den 20ern, bis zu der Sache auf Iwo Jima, wo es gegen die Japsen ging. Aber ich habe noch nie einen wieder zum Leben erweckt. Aber jetzt habe ich's geschafft, Becky. Mami ist dabei, ihren ersten verdammten Mutantenbaum zu erschaffen. Ich werde meine Schöpfung den Lazarus-Vektor nennen. Vielleicht erweckt sie ja auch die Karriere der alten Dame wieder zum Leben. Okay. 9457. Müsse mer uns merke, das is ihr arme Leiche. So, und dann sollte mer das Zeug noch irgendwie hiekriege. Net so gut. Dann lieber doch so und so. Und dann so. Okay. Dann brauche mer einer, der... Ja, genau. So einer brauche mer und dann hämmer's. Sehr schön. So, was kenne mer dann baschtle? Autohacker. Panzerbrechend. Mache mer lieber noch en Autohacker. Die kann mer definitiv immer gebrauche. So, dann nemme mer den Chemowerfer auf jeden Fall noch. Verwende Flüssigkeitsmunition, Stickstoffmunition für den Chemowerfer gegen kälteanfällige Ziele. Napalm, Stickstoff. Und unne is noch was, was ich noch net hab an Munition. Okay, ein Objekt anfertigen war das nur. So, und do is noch das, was ich benutze muss. Ein Wandsafe. Okay, sorry. 9457, so war das. 9, 4, 5, 7. Mhm. Formel für den Vektor, Marktschlüssel und 27 Dollar. Was hat man davon, dass man ein Genie ist, wenn die einzigen, die das zu schätzen wissen, ein Haufen genetisch frisierter Idioten sind? Ich hab den Vektor geknackt. Oder zumindest bin ich mir zu 99 Prozent sicher, es geschafft zu haben. Ich brauch nur die Blüte einer Rosa Gallica, um meine Untersuchungen zu bestätigen. Dann werde ich hundertprozentig sicher sein. Destilliertes Wasser, ein wenig Chlorophyll und aus Apis mellifera gewonnenes Körperenzym. Was das sein soll? Ha, ganz einfach. Bienenspucke. Okay. Du hast ein mehrteiliges Ziel. Drücke Touchpad und rufe den Reiter Ziele auf, um eine Übersicht über alle Teile des Ziels zu erhalten und das aktive Ziel zu wechseln. Der Pfeil und die Karte werden dich zu einem aktiven Ziel führen. Erfinde den Lazarus-Vektor. Okay. Dadam, dadam. So. Moment. Ja. Okay, das mache mer erscht mol. Ich hoff, ich wer irgendwo hiegeführt dann. Achtung. Jetzt dürften die ganze Dinger wieder aktiv sei hier unne, ne? Was mit dem Ding passiert? Ups. Upp. Warte mal. So, probiere mer's doch mal mit Napalm. Ah, okay, so rum. So rum werd das gemacht. Ah, ich muss do druff bleibe. Okay, wie beim Flammewerfer. Okay, alles klar. Awwer nochlade mit dem Scheiß, den mer hän. Ja, muss ich mich ja erscht mal wieder reifinne. Stickstoffgranate. So. Das muss ich dann ach sprühe, das Zeug. Okay. So. Erscht emol des do. Ich will nämlich net von irgendenem scheiß Drohnegeschwader attackiert werre. Den Schampel will ich sicher net. So. Dann brauch ich so einer. Und dann braucht mer so was. Wer hätt's gedacht? Dadam, dadam. Komm, also, wollt grad sage, einer is doch noch bestimmt drin, ne? Dann, do is noch einer. Do nemme mer noch so einer. Und dann so einer. Dann komme mer durch. So. Ja, uno momento, por favor. So, dich will ich auf jeden Fall. So, Moment. Halt mal de Gaul a. Kriege mer alles gebacke. Wenn mer uns nur mit Verstand an die Sache dra setzen. So. Do rum, dann do rum. Perfekt, is doch schon halb die Miete gemacht. Dann brauche mer nur noch, genau, so einer. Und dann brauche mer noch so einer. So. Oh, na toll. Wo is denn... Oh, Scheiße. Wo is denn diese scheiß Kamera? Wo is denn diese fucking Kamera? Oh, hi. Wo is er dann, de Houdini? Okay. So. Okay. Wenn ich jetzt nur noch diese dämliche Kamera finde würd. Wo steckt se dann? Ey, wo steckt se dann, die Kamera? Mistding. Kamera. Ey, wo bist denn du? So, jetzt erschtmal um das Ding kümmern. Ich will, dass der zu mir gehört. Deswege mag ich erschtmal do hoch. Und immer weiter hoch muss ich. Falls ich die nötige Teile hier hab, jawohl. Immer weiter. Dann brauch ich so einer. Dann könnt ich so einer gebrauche. Oh, scheiße. Oh, scheiße. Nee. Der hat ins Nichts geführt. Das war etwas dumm. Okay. Oh, scheiße. Ja, das wird etwas kompliziert. So. So. Nee, doch so. Dann so und gradaus. Dann brauch ich den fer do rum. Den fer do. Und dann nochmal so einer. So einer. So en Waagrechter. Dann so en Rüssel noch owwe. Und en Rüssel noch rechts. Wo is en Rüssel noch rechts? Hammer kenner mehr. Fuck. Ah, doch, do unne. Gott, vor lauter Panik. Geht doch. So. Okay. So, jetzt das Ding wieder. Okay, jetzt möcht ich aber noch emol. Die dumm, die dumm. Das do will ich hawwe. Da, Hilfe. Hinweise, nee. Erscht emol net. So. Ein Emergency Shutdown. Okay. So. Do bin ich reigelosst worre, genau. Aber es macht immer noch kä Pfeile, das wundert mich etwas. Da, da, da. Grad nochmal hiegucke bei de Hinweise. Mehrteiliges Event hieß das, ne? Nachrichten, nee. Ja, das hätt ich ganz gern jetzt erscht emol. Arcadia ist riesig, aber zum größten Teil eher ländlich. Falls du etwas Spezielles suchst, würde ich auf dem Farmers Market anfangen. Okay. So, das ging ja recht fix. Farmers Market. Okay. Und Arcadia is anscheinend riesig. Na, großartig. Das hört man doch auch immer gern. Sauerstoffversorgung kritisch. Abschaltung eingeleitet. Alle Schotten sind verriegelt. Na gut, dann bleib ich erschtmal bei der Schrotflinte. So, dann gehn mer doch ach do lang, wo mer schon mal waren. Ach ja, ach ja. Wie sieht's denn eigentlich aus? Little Sisters in diesem Level. Okay, ja, do wollt ich nochmal nachgucke. Es gibt anscheinend noch Little Sisters. Plantage. Schick. Lagerkiste, drei MG-Patronen, Arcadia und Sauerstoff. Also, ich bin zwar eine Frau der Wissenschaften, aber ich scheue mich nicht, den einen oder anderen Dollar zu verdienen. Ryan hat gesagt, wenn ich die Profite in Arcadia erhöhen kann, würde ein Teil der Mehreinnahmen bei mir hängen bleiben. Also dachte ich mir, warum für Sauerstoff bezahlen, wenn wir doch Bäume haben, die Photosynthese betreiben? Mensch, wir können doch die Sauerstoffüberproduktion an den Rest der Stadt verkaufen und die anderen Jungs unterbieten. Ryan wird das sicher gefallen, denn Fontaines Leute sind mit aller Macht ins O2-Geschäft eingestiegen. Tja, so einfach kann das gehe, ja. Aber die Idee an sich is schon ziemlich gut, find ich, dass ma ewe sei Sauerstoff hier unner Wasser selbscht gewinnt, indem er ewe Bäume züchtet unner Wasser. Das is schon ziemlich cool, die Idee. Aber das is auf jeden Fall etwas, womit ma immer rechne muss, beziehungsweise sowas is schon essentiell wichtig, wenn ma ewe so e Thema ageht, von wege Unnerwasserlewe. Ich könnt ma das eigentlich aa net vorstelle, wie das sunscht laufe sollte. So, jetzt brauche ma einer, der von owwe noch links geht. Jetzt einer, der noch so geht. Jawohl. Dann war's das. Okay, das Ding is jetzt meiner. Der flattert jetzt für mich durch die Gegend. Ansunschte ein Leadhead Splicer, der nix hat. Und hier? Hallo? Arcadia-Täler. War ma hier net schon? Ein Notschalter? Eine Medi-Station? Nee, do war ma noch net. Sonst hätt ich das Ding schon längst gehackt. Ah, Moment, so rum. Do hammer nämlich schon sehr viel gebaschtelt oder vorgebaschtelt. Dann was noch? So einer brauche ma auf jeden Fall. Und dann so einer. Jawohl. Perfekt. Okay, das Ding flattert hinter mir her. Teagarden, Farmers Market und Rapture Radio. Ah, doch, do war ma auf jeden Fall schon. Do hammer nämlich noch den ganze annere Käs. Oh Mann, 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 Mann. So wenig Adam und so viel Zeug, was ma sich hole könnte. Okay. Da is noch eine Eve-Spritze. An die möcht ich auf jeden Fall dra. Scheiße. Okay, noch emol. So. So kumme ma dra. Okay. Exit. Ich glaub, do bin ich noch net entlang geloffe, oder? So, macht nix. Do kumm ich dann do wieder a. Okay, dann do durch. Plantage. Mit einer Leiche. Natürlich. Durchsuche Behälter nach Beute. Okay. Ich denk dra. Was hammer do? Eine Pistole mit einer Kugel. Perfekt. Und do? Waffen-Upgrade-Station. Haha, eine selbstladende Trommel. Didum, didum, didum. Chemowerfer, Granatwerfer, MG-Rückstoß, MG-Schadenssteigerung. Schrotflinte Schaden, ja. Mach ma Schrotflinte Schadenssteigerung. Trophäe erhalten. Alle Upgrades für eine Waffe. Ja, das war wohl für die Schrotflinte alles, was ma kriege kann. Do hammer noch Kerosin und Batterie, bissel Grumbeerchips, Leim und Kuche mit Cremefüllung, den nemm ich doch ach immer liebend gern. Und ein Verbandskaschte, perfekt. Und noch ein gruseliger Clown. Boah, ich kann gar net betone, wie sehr ich mich auf die Es-Neuverfilmung free, von wege gruseliger Clown und so. Was brauche ma dann hier? So einer brauche ma, ja. Und dann brauche ma so einer. Und dann brauche ma wieder so einer. Und der do kommt ach gut. Jawohl, jawohl. Und der do, perfekt, passt. So. Willkommen im Zirkus der Werte. Okay. Bissel Kaffee getrunke. Des brauch ich nämlich ganz dringend. Ups. Puh. Vor allem, wenn diese Mistviecher jetzt anfangen, hier wirklich mit Feuer um sich zu werfen. Dämliche Houdini-Splicer. Manometer. Okay. Do en Safe, den ich noch knacke kann. Okay. Warte mal. Ach, scheiße, jetzt is das schon durch. Noch emol. So einer brauch ich, genau. ich sowas. Und so und sowas. Dann hier so einer wär net schlecht. Scheiße. Dann, Moment, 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 Moment. Ja, so einer. Und so einer. Perfekt. Puh, grad noch so. Okay, 67 Dollar, zwee Verbandskäschte und 20 Antipersonen-Munition. Perfekt. Das is doch immer super, sowas. Wie sieht's dann do aus? Bissel Blut im Verkaufsheisel. Do is wieder frei und do hammer Peppriegel. Geht doch nix über en gute Peppriegel. Der perfekte Snack für zwischendrin. Genauso wie de Mülleimerkuche mit Cremefüllung. Geil. So, was hammer dann hier auf Farmers Market? Hat ein Auge auf Rapture geworfen. Halten Sie Ausschau nach ihm. Tja, steht Sache, was es im Farmers Market gibt. Das erforsche mer morge bei Let's Play BioShock uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morge. Eier Yankee.